Nyob zoo, nyob zoo rau nej cov saib sawv daws na, nyob zoo rau nej cov niam cov txiv los cov phooj ywg, cov niam tais dab laug niam hlob txiv ntxawm, txhua leej txhua tus na, rov qab los ntsib nej hnub no ces kuv nrog kuv yawm yij Vij no mus puag tom Luam Phab Npas no, es kuv xav tias kuv yuav mus yuav ib qho khoom coj los mus kho kuv lub niag khaub tsheb lwj lwj ntawd. Yus ib txwm muaj tsheb mus puag tim tej hav zoov hav tsuag mus liaj mus teb ces tam no kuv muab kuv lub niag xiav xiav ntawd muag tawm lawm ces tsis muaj tsheb siv mas meem txom kawg nkaus, txiav tau peb yam taws los laj laj mus qiv tsheb ces cia cia cia. Tsheej xyoo no twb thauj tsis laib taws coj los rauv lawm ces hnub no yawm yij ho tuaj ces hais tias no nws yuav rov qab mus tsev no ces hais tias yuav rov qab mus thauj ib tug ob tug nyuj tom tsev tuaj muag tom no thiab no ces kuv thiaj xav tias yog li ntawd ces nws tab tom kuv ntxov ntxawm nrog nws tuaj ces kuv tsis laib ntiav tsheb npav tuaj mus rau tod thiab ho ntiav tsheb npav rov qab los tom no, tsis laib xiam nqi thauj khoom no ces kuv thiaj li txiav txim siab nrog nws tuaj. Yog tias yog kuv tsis tuaj no ces kuv yeej muaj hauj lwm ntau ntau nram tsev, yuav mus khawb qhiav lauj, yuav mus ua yub kab nplej tej lauj, yog tias yog qiv tau tsheb, yog qiv lawv tsheb thaiv liaj ntawd mus laij liaj mus ua yub kab ces tej zaum kuv twb mus ua yub kab lawm thiab tab sis yawm yij ho tuaj rau puag tom no ces ntxov ntxawm tias nws tuaj ces kuv ho pab tau kuv ob peb yam kuv tsis laib ntiav tsheb npav thiab. Mus txog tod yog tias nws ho tsis tab kaum dab tsi tseem ceeb no ces kuv txib nws muab nws lub tsheb no thauj wb mus nrhiav khoom yuav rau puag tom ciam teb Suav thiab no ces thiaj li nrog nws tuaj npaj no mus rau puag tod. Ces sij hawm no wb twb dhau Xam Nyej lawm twb yuav mus rau puag tom Hab Qhais lawm thiab. Ces Yij Vij koj hais tias yog lawv muaj peb tug nyuam nyuj pem no wb mus saib yog tias ntxim yuav tau no ces koj xav yuav coj los thauj coj mus tso noj zaub tom tshav no los? Ib niag poj nplog pem no muag muaj plaub tus tsib tus cov me heev nyuj me. Muaj twb hu no xov tooj hu no tham muag. Ces tej tias los ncaj ces mus saib seb puas nyiam, yog nyiam thiab haum nqe ces seb puas thauj mus, coj mus tso tshav hnub puav seb puas laib muag li cas. No koj pom hauv Fev as? Pom hauv Fev xwb. Pom hauv Fev xwb, pom muab nws muab tso hauv xwb. Pom xov tooj zoo li kuj zoo nkauj thiab ces mus txog seb. Ua ntawd mas ces cia wb mus txog puag tom Xa Vam tod, wb mus xauj me nyuam nyuj seb puas zoo yuav li cas, yog zoo yuav no ces tej zaum wb yuav tau nyuj thauj mus rau puag tom Luam Phab Npas thiab. Ho yog tias wb ho mus xyuas tham tsis haum nqi thiab nyuj ho tsis zoo nkauj ntxim yuav tsis tau no ces wb mus tsheb qhuav mus. Nej cov niam cov txiv, cov kwv tij, cov phooj ywg, cov niam tais, cov dab laug sawv daws nrog wb ua ke mus taug kev mus puag tom Luam Phab Npas na, seb wb mus ho pom dab tsi thiab ho zoo li cas rau li cas thiab, wb ho mus yuav puas tau khoom li cas thiab. Tej zaum muaj kuv tus yij no ces nws qhov chaw ntses noj ces ua luam nyuj. Niaj hnub thauj nyuj mus mus los los rau no. Ris tsheb no hwb Yij Vij? Tod. Sab pem nej ntses nyuj kev nram pem. Wb los txog rau ntawm tus nplog no lub tsev ces Yij Vij nkawd sib tham xov tooj puag nag hmo los ces wb tuaj no wb nrhiav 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 laib thiab. Niam tais nplog no tsis paub lus nplog cas qhov no twb nce toj nws tseem tias loo phu no yom. Nws hais wb los tod los, tab sis ho yog npawb xaib yog los tod los npawb kuam nws tias mas phub mas npawb xaib los mas loo phu no. Nws kuj tseem tias loo phu los khwb phu mas ib no yom. Twb nqe qhov hav li. Loo phu thiab nyob saum ntav toj. peb sov tas yawg. Tsis zoo pem no, tej a kaj no txias txias xwb. Sab nram peb mus txog koj pw tsis tau li. Coj koj mus pw teb chaws Suav thiab koj thiaj paub tias peb nyob nyuaj npaum cas. Nej twb pw tsis tau, xyov kuv pw puas tau seb. Ces kuv pw tom mab phav xwb. Tsis paub mus tod li, tuaj txog yij tsev tseem pw mab phav xwb. Nrau ob lub kis cua, tso ob txoj xaim dej rau tshuab tib si xwb. Txog yij tsev tseem pw hauv av xwb los pw mus li. Los rau, yuav cov niag thob ntau ntau pem ntshe lawv npaj coj rau lub kwj ha no yom. No mus npab dab tsi thiab. Npab xais me no. Tej kev no ua loj ua zoo no mas yeej tshuav zos ntau tom no. Tuaj Nplog tig mus rau nram hav zoov ua lub tsheb mus tsis laib, lawv mus ko taw os. Yub kais pom. Pais xuab moos neej hoj lawm tej. Pais xuab moos neej hoj lawm tej. Thab los mas nyab pem ni muaj coj thiab na. Thaj xeb ni, qhov pais xaim ni. Nyeej laim npab no xwb no. Koj khwb pais xoj Noom Taj li npam. Pais hoj pem ed no lawm koj ed pais li. Os, tes vaj hais. Tuaj deb kawg thiab, ntshe tuaj li 10 tawm nas this no thiab. Thuv thuv thiab ciab yom, ciab muaj tsob puam dab tsi. Ciab no tseem roj kawg thiab. Niag tsis muaj nplooj no, thab tshua kub a. Kub zoo kawg sav. Zoo no coj mus nrau npua, tso las npua tom twb yeej no. Li nws hais ib tug cas Yij Vij? Ib tug li cas cov phub no? 5 lab 4. Nyuj kim tiag tiag thiab, cas yus muag. Muaj li muaj xwb no no. แล้วก็เอาไปเลี้ยงจักกี่ปีจึงสิได้ขายนะ ยอ คืออยู่บ้านค่อยก็ได้แล้ว ส่ำนี้นะ ราคานะ แต่ว่าค่อยมานี่เราพอดีได้ ได้อยู่นี่เราเอาไปเลย แล้วยี่ต่างมันหลวงเขาบางกูเหรอ เออ ไปหลวงบางเลย โอ้ ว่าค่อยมาอยู่นำพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนาะ ส่วนใหญ่ค่อยอยู่พุ้น อันค่อยเอาไปสมมุติเนาะ อันค่อยเอาไปมีผู้มักบอกค่อยขายได้ค่อยก็ขาย ค่อยขายบ่ได้ค่อยเอาไว้เลี้ยง เลี้ยงกะ 3-4 ปีเติมเลยจึงสิได้ขายนะ Muaj xwb no mas tsis pub xub nyaij na, xiam. ขายราคาซ้ำเราว่า โอ้ย เพราะว่าได้ขายอันนั้นราคาสูงขึ้น บ้านเฮานี่มันหญ้าบ่ดีปานใด เออ หญ้าบ่ดี เบิ่ง เบิ่งกะฮู้ละ หญ้าบ่ดีปานใด หญ้าเฮ้ย ส่ำนี้นะ หญ้าลูซีนะ เออ กินหญ้าลูซีอยู่แถวบ้านเฮานี่ ว่านั่นก็แค่นี้ พอแต่เมียนกินนี่ หญ้าลูซีน่ะ อยู่บ้าน มันบ่งามดิน บ่งามเนาะ บ้านเฮานี่ โอ้ ส่ำนี้ก็มีเลย บ้านเฮานะ มันหญ้าบ่ดี โอ้ ความงามตัว Nyuj mas zoo, cas zoo nkaus lawv muag zoo muag luaj, yus muag tsis zoo muag li ne. Nyuj zoo nkauj kawg tab sis nyuj me. Yam. ขายได้แล้ว ค่อยก็บ่ได้เว้าลดนั่นเอง ค่อยก็เว้าอันเจ้าขายได้ ค่อยซื้อได้หั้นนะ ขั้นต่อหลายเทื่อนะ คนสมัยนี้เว้านั่นเลย ขายได้ขายปึ๊บปั๊บ เฮาขอ 26 ไว้อ้าย คันขายได้ เอาเฟืองมามัด 25 แล้วตัวนั่งหั้น 4 ล้าน 5 ตัวนั่งหั้นคันขายบ่ได้ค่อยก็เลี้ยง ว่าบ้านค่อยนี่เขาเจ้าบ่ลิ้นนางลิ้นแม่นะ เออ มีแต่เอาไป เอาเถิก เออ เอาไปเลี้ยงเขาเลี้ยงขาย เขาเลี้ยงแต่ตัวผู้นะ เขาเลี้ยงแต่ตัวผู้เด้ วันนี้มัน สวนเต็มสวน ขอน้ำขอ ค่อยเลยสิขอน้ำเจ้านะ น้ำมัน เฮาขอแม่ นี่ก็ยังบ่ปรึกษาเมียเลย ขออีก ขอเป็น 25 5 แสนนะ Puag pas tas ces Yij Vij wb mus tham tham pab niag ntawm pab niag nplog, puag ta wb mus saib ntawd ces nplog tus txiv twb kam muag tab sis los txog ces tus niam hais kim kim ces zoo nkaus lawv saib zoo nkaus Yij Vij xav yuav tsawv ces zoo nkaus lawv hais nqi muaj ntsis siab ces wb tsis yuav na, tsis yuav ces wb twb tuaj txog puag tom dhau Npab Hav no, dhau Npab Hav los ces wb twb yuav nqis rau puag nram Nab Cav tab sis los txog no pom ib tug kwv tij Hmoob khiav tug nyuj rau hauv no. Tiv daim paib tias khais nua no rau no. Ib nres tsheb xyuas ntsis. Hais cas no tij laug no, ob tug no, hais ib tug pes tsawg los? Li cas na? Tus pem no me aiv dhau yom. Nyuj zoo yam cov wb saib tau zoo nkauj na. Nws mos tab sis mas nws nyuj tawg loj. Ces luas ces tau nqaij tsawg. Ub, nws nyuj no siab phem. Cim ces kav liam. Hais qhov muag kiag xwb muag laib cas? Siab siab thiab paub toj na, peb dag hais siab dhau ces ib poj tsam qis dhau hauv no thiab koj muag tsis laib lawm. Koj hais siab dhau los peb dag lam hais ua tseg xwb yuav tsis tau na. Koj nyob qhov twg tuaj tij laug? Nej lub zos zos dab tsi os? Nyob nram Nab Cas na puas yog? Kim kim ces wb tsis yuav, wb mus tseem kim tshaj Nplog cov niag thiab. Tej zaum nws tsis tau paub kaj ne. Tsav tsheb tsav phom moj luaj li. Txog Phu Khu na, hnub ci ntua puag tid, wb yuav mus lawm hnub poob ces hnub ci wb kawg nkaus li na. Ib pliag zoj no ces txog tom Xam Nyej tom kev sib tshuam. Khaus txhob, koj tsam no noj kev ib nyuag phoj kuv vais ntsia. Koj phoj kuv vais tsheb tsis tau ib leeg ces khiav tsis laib thiab no na. Cov tsheb tsis tau ib leeg tsis muaj zog li cov tsheb na. Koj iav tag tsis qhib es mas wb mas ntshe cuag ci qhov txos no. Xav tias ntshe kev tshuam txhob, tshuam deb tsawv no twb tshwm yom. Kev tshuam lawv muab ua yuam kev koj. Lawv muab ua lub voos vias loj loj dhau. Cov kev tsheb me lawm xwb sab pem. Lub vias no ua loj luaj tsi na. Yog lub nroog ti ti mas yuav tsum tseg kev tsheb kom dav me ntsis. Tsis yog lawv thov kom peb txhob rawm mus no los? Yog tias ib nyuag tsa tes ib nyuag tsa tes ne los seb saum no nphau thawv los yom. Kuv tuaj kuv thauj ib tug nyuj tso ntawm no, lawv faj. Pab nqis roj cas koj.